Tumi ilitum aphan lamthe isi hini nangkekroi nangkok, nangdengpon nangkok pu angdeng an kachingki aklam along vansi sorkar aphan pakroilo, lapen ilitum lamdon chitok longlo. Labangso lamdon pen Karbi akhei aphan ko-an klempi theklo ma, lapen ko-an klempi un-e ma labangke ilitum thekdun longlo, lapen chetongdun rappetlo. Halai isi angdeng abangke tangka maha abangke ahoklo, latum pajutlo. Ko-an mai, MoS kachetong ahut tangka package kipi, halabangso package kipi abangke latum kenang ke pa-iklo. Kape un-e abangke dolang, latum ahin dolang pusi nelitum la MoS a-department, council langdun, a-secretary atum an karjudun. Tangte MoS 1, UPDS atum accord ahut atangka ko-an bak dolang. Khoros repin ta dolang ma, nelitum karjudun, si dolang. Labangke council ahin pensi kaprek kaprek project dengsi laso project kedengji aphan labang Assam sorkar atum dengponpi pen ponpedetpo Delhi. Paliledet, pathaipedet. Lason angdeng along atangka do. Sitame labangke ilitum le keklemdun nangji kali, lake council atumsi nangklempi nangji. Tovar ason, hem ason, la kadokave angdeng pusi. Thetan a-scheme, thetan asai ason, akeklem angdeng abangsi labangke dochotlo. Sitame laso alamdon along UPDS klembarim atum keja pen ha ajalang atum aphan an aphan council pen kelang nangji, council pen avarsai kipi nangji aputhak abang council atum abang aning kachipur pen aning kachingpu theklongle. Pherangke bitung atum aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi nelitum ahoklo kedamtang aningkan nelitum ahoklo habit nelitum Tukong ingnam ajo nelitum kedo. Titi mingphat nelitum police army pen nelitum puthot nelitum chingtangdetsi nelitum ahoklo. Nelitum chesongbom vangbom pen nelitum pini, nelitum chesongbom vangbom pen nelitum puthot nelitum MoS pu alamdon nelitum chetoksi nelitum puthot chetok vai phis tame nelitum aphan bangso sorkar pen nelitum aphan ne kerap mate ne kelang pon puta ave. Lapen sitame ahoklo, tik habit dobom ahut sitame kithi kejang atum dolo. Mane korte ingjir, korte sitame thilo, ingjir sitame thilo, tame labangso kithi ke nelitum aphan akerap pen tame sorkar pen ke ave. Lasi nelitum aphan ke thangnat akerap ta avelang labangso sorkar pen. Nelitum sitame ahoklo, nelitum kerap ave pu aphi sitame nelitum aphan ne kelang ponji pusitame Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM, EM, MP, MLA atum sitame nelitum aphan thangnat akerap ta ave. Lamelo neli pen ke pu. MoS kechetok labangso alamthe lapulo. Nelitum MoS chetokdet pen ko-an ma sorkar pen nelitum aphan ardi nangkipipon nangji labangso abang nelitum chetheklongle. Lapen nelitum labangso Karbi akhei akesung pejok nang pu labangso Hemprek kangthim kachesongji pu labangso kapelongji aphan pu along kachesong ongdung riso ejang atum ahem arit pen che-osi, api apo pen che-osi, habit Tukong ingnam ajo dosi nelitum hele kaman pen sorkar aphan chesonglo. Lapen alanglitum nelitum aphan nangphalo. Nanglitum habit Tukong ingnam ajo kedo pen ke lok pen ke nanglitum kachesong, nanglitum chunche, lasi bonsam achatai along nanglitum vang-on pu pen nelitum 2011 aningkan nelitum sorkar pen lamdon chetoklo. Labangso lamdon kechetok pen ke nelitum aphan ko-an ma non aphi ardi nangkedo nangji labangso ardi abang nelitum ave. Kithi kejang atum aphan pu non ta kerap kave. Lapen nelitum aphan seta sorkar pen kopine kerengji avarsai puta non amat ke nelitum chetheklonglelang. Lapen la party ahin pen aphrang BJP party punon lapen la non Congress a-party punon setame alanglitum pen la UPDS a-cadres atum aphan jasemet pachelangpon nang pu alanglitum kamatha do. Lasi banghini kethom aphan council along kepon dolo. Lapen MP ta kemandun atum ta dolo, lapen EM ta keman atum dolo, lapen chairman, deputy chairman ta kemandun atum dolo. Alanglitum si jasemet abang ke la klemrapet abangpi bangphu atum aphan kechelang pon nangji abangke alanglitum aphansi adaito ke bang pilo. Seta alanglitum pen nelitum aphan ne kelang pon, ne kangjinso pon ba kaprek kaprek avarsai nangkipi pon nangji pu nelitum pini arni abang nelitum chethekdun longlelang. Arta lo MOS kachetok, labangso along nelitum kachopha pon nangchetongdun lake Kerap amaiphu lo, alangli KNLF along ta amaiphu lo, alangli Pidile Kehai, alangli tame nangchetongdun, lapen aphrang nelitum UPDS along klemrapet officer iklo, alangli Teron Sangho, Munthi Parsik, alangli sitame nangchetongdun. Lapen nelitum heloving heloving pen, Hamren pen, lapuson thaksi Bokajan pen, lapen Dokmoka pen, Bokulia pen, lapen dak Diphu pen, prekjam prekjam arong pen nangchetongdun, nelitum klemrapet akorte ingjir atum penang nangchetongdun do. Moherjong dak hala Kerap amaiphu sita nelitum aphan chingki chethan dak lam paklang tekanglo. Lasi kevangjilang abangke nelitum Karbi Anglong along hele ke-ot abarim asong kedo-an nelitum isi kachingrum kachingvai pensi labangso MOS 1 2 sita ko-an ma ka-implement nangji abangke nelitum pa-implement-ji aphan nelitum chesikding si dolo. La Kerap pen kopi asai kedengji ma labangso abangke nelitum tame cherap cheto dopo. Lasi nelitum la kadokave MOS 1 2 sita kapachunji aphan ke nelitum kaiketa kachesikding angbong si nelitum dolo.